Tähelepanu, head Delfi tasku kuulajad! Kas sinul on oma lemmikpood või hoopis müüja? Või millise toidu järel oled valmis sõitma kilomeetreid? Kas sul on oma poes käimise süsteem ja kas sa loed etikette? Eelistad sa Eestimaist või ostad hinda? Coop Poeketi uus raadiosaade, podcast, küsib tuntud ja tunnustatud Eesti inimestelt nende poes käimise saladusi. Tähelepanu, alustame! Tõepoolest, nagu Kõll just ütles, siis eetris on juba kolmas saade nimega podcast, mille toob siis teie nii Coopi keskühistu ja selle saate toimetajateks ja tegijateks on jätkuvalt Rainer Rohtla, Coop Eesti keskühistu juhatuse esimees ja mina Rasmus Kage. Ja tänase saate külaline on meil üks ääretult äge naine, kelle Wikipedia lehekülg on pikem kui väga mitmetel Eesti peaministritel, poliitikutel, avaliku elu tegelastel, sest tõepoolest see naine on Eesti avalikkuses ja telemaastikul teinud väga palju ja selle eest talle eriline tänu, seda tänu on talle ka aastate jooksul antud, aga meie ütleme lihtsalt ilma pikema sissejuhatuseta tervist Reet Linna. No tere hommikust teile poisid. Et podcast... Lihtne saade, lood sellest, kuidas keegi käib poes, kas tal on mingi režiim, süsteem, lemmikpood, lemmikmüüjad ja nii edasi, nii edasi. Nii et hakkame otsast minema. Reet, kõige kindlamad konkreetsemad küsimused. Mis on su kodupood? No ma elan Meriveljel ja kui mul on midagi niisugust igapäevast väga vajalikku vaja, siis ma lähen tõepoolest Coopi, sest et see on mul jalgsi käimise tee minna, et, aga enamasti ma muidugi lähen autoga sinna. Et see on nagu see esimene, aga kuna ma olen Merivelja inimene, siis kui ma olen vaja rohkem midagi otsida, mida ma ei leia hetkel näiteks Coopist, siis ma lähen siis sinna alla viimse ringi peale, kus on iga nurga peal üks toidukauplus ja muudki seal on, nii et tegelikult võid seal tühtest leida küll. On seal nüüd see niimoodi, et midagi kindlat Coopis tõepoolest ei ole. Mis on siis see, mida seal ei ole näiteks selles? See on siis Miiduranna Coop, on Rainer õige? Jaa, Miiduranna Coop on. Ütleme, ma ei ole väga valiv toidu suhtes üldiselt, aga on teatud asjad, et võibolla nüüd, kus mul on aega endaga tegeleda rohkem ja enda toitumise peale ka mõeldes, ma mõnikord, ütleme, otsin teatud asju. Võibolla ma ei ole alati leidnud seal piimatoodetest kõike. Mul on üks jama. Mul on avastati laktoosi talumatus, mis tõttu ei leia ma igalt poolt mulle vajalike asju, selle nad on pagana kallid kõik ka veel, elu läks palju kallimaks. Või siis, kui ma hakkan küpsetama midagi ja mul on vaja ühteist või kolmandat, kas see on siis mõni jahutoode, ma kasutan hästi palju Tartu Milli põhjasid, kui ma teen midagi. Ja sageli seal ei ole seda, mida mina just otsin, et seda ma olen tähele pannud küll, et lähen siis sõidan järgmisse poodi, seal ta on olemas. Või siis, need on see pisi asjad tegelikult. Ühte asja ma tean, kui me seda saadet ette valmistasime, siis sa ütlesid mulle, et tead, vahel ma istun nagu ikkagi nagu teadlikult autosse, sõidan sinna alla Viimsisse, ostan kulinaarialetist korraliku ribi känaka ja söön seal samas poes kohe ära. No põhimõtteliselt ma olen lugenud isegi, et mingi toitumise need on veregruppide järgi. Ma olen siis null veregruppiga ja ma olen lihasööja, jahimes. Ja mulle meeldib lihtsalt midagi ei ole teha, minus taimetoitlast ei saa ja sellepärast, et kuna see laktoosi talumutus on, siis see ongi jama tegelikult minu jaoks. Aga siis ma tõesti lähen ja võibolla Ma üldse ei taha iriseda siin. Võibolla kõige nõrgem lüli ongi see soe letteil seal, et vähemasti selles Miiduranna omas. Et seal alati nagu kõike ei isuta. Ma näen, kuidas mehed, kes seal ümberingi teevad ehitustöid, tulevad oma tunkedes sinna ja teavad, mida nad võtavad. Aga mina hakkan vaatama, et see nagu ei olegi pealt näha juba see, mida ma tahaksin. Et võibolla see on küll see üks koht, mis on nagu võiks olla nagu rohkem mõeldes, et ta oleks nagu juba pealt vaadates isu äratava. Appetiitsem. Jah, just nimelt. Et see on küll just, et ma vaatan, mõtlen, et mul üks tunne, et see on seisnud siin natuke juba. Rainer, aga palli sinu väravasse tegelikult ka, kuidas üldse otsustatakse, millises see poodi läheb soe lett üles? Noh, ma arvan, et peaaegu
igas kaupluses on meil mingi sulatuses see soojalit olemas, väga väikestes ei ole. Ja eks selle soojaliti otsus tulenebki sellest kaupluse suurusest, kas seda on mõistlik sinna mahutada, võttes arvesse inimeste hulka, mis kauplus siis päeva jooksul läbib. Et noh, see, mis Reet ütleski, et ma ei tea, ei tundu väga värske, noh, need asjad kindlasti seal on värsked, aga nad on pealt kiled ära võetud, siis ta hakkabki kohe kergelt kuivama just. Ja kohe see apetiitsus muutub vähemaks. Seega, kus inimesi vähem liigub, seal see soojalett lihtsalt ongi väiksem ja seal ongi need põhiasjad, mida sa ka ütlesid, et see, kes seda kiirelt seda sooja toitu tahab omale lõunaks, siis tema saab selle sealt kätte, aga noh, sellist suurt, väga laia, mõnusat valikut, väiksem kauplus, vähem inimesi õhtuks, seal võib see tõesti olla mingil määral piiratud. Mina olen ka suur ribifänn muideks. Ribid, kõik need kanad, värgid valmivad ju poes endas, mitte kuskil kesklaas sõidavad. See on erinev selles mõttes, et sõltub selle kaupluse siis, nimetame siis köögi, see ei ole päris köök, aga ütleme siis ahjude ja need asi võimekusest, et mida seal koha peal saab teha, millises kaupluses ja kus siis aga see on minu poes? Kuidas siis on? Mulle tundub, et need on toodud. Ma sinu poe osas jään, see on ka minu kodupood muide, aga ma ei ole seda kordagi uurinud. No, kauplusi on veel ju 300, et selles mõttes on kindlasti vastuse võlgu, et kui palju seal osades kauplustes loomulikult on meil, võtta näiteks Tartus, Kvartali Maksimarket, Võru, Põlva, seal Järvaühistus, Paides, seal on Saarema Iuma, seal on väga korralikud oma kulinaariaköögid, kus tehakse ka salateid ja muid asju, et muidu on Koobil see keskköök Koob Kokad Tartus, mis siis teeb salateid, singirulle, kõike muid võileibu asju teeb üle Eesti, aga väga paljudes ühistudes on ka need kohalikud köögid säilinud ja seal tehakse just seda, neid roogasid siis või selle maitsega kartulisalatid, mis selle piirkonna inimene on harjunud sööma ja mis talle meeldib ja mis seal peab olema. Kusjuures ma kohe ütlen juurde, et ma olen nende Hiiuma toodete fänn. Et neid ei ole igal pool, need on just ainult Koopis tegelikult, et ma ei leia igal poolt, et seal on mingid teatud salatid, mis mulle väga meeldib, mingi porgand ja siis seal on mingid seemned, siis see mulle õudselt meeldib ja siis on need kreemid, mitte väga rammused, aga mulle meeldib seal tõesti kama kreem meeldib, mis on väga hea, mida ma ostan, et kui ma olen üksi, mul lapsed on laiali kuskil ära, ma ei viitsi teha süüa, mul ei ole aega ka, et siis ma hea meelega, ma lähen ja otsin sealt samast nurgast, ma armastan kohutavalt rosoljet, et ja eriti veel punast lihasalatid, sealt ma leian seda, aga mitte igast poest. Nii et selles mõttes need on need plussidele, kui te toote sisse kaupa. Ta võib olla kallim küll, aga tühja sellest. Tervitused Kajale, Hiiumaale ja kogu Hiiu ühistule ja Hiiu pagar ja köök, et teete head tööd ja tegelikult mina kutsun neid nagu selliseks jutumärkides ekspordi maailma meistriteks sellepärast, et hiidlased ekspordivad siis Hiiumalt mandri peale üle 65% kõigest sellest, mis nad seal oma köögist toodavad, et ülejäänd jääb Hiiumaale, aga eksport on päris korralik ja väga tublilt on nad siis mandri inimeste südame ja kõhu võitnud enda poolet. Kaks inimest juba on, mina ja Kristjan, eks ole? No, mina olen ka, et mulle ka alati maitseb ja teine asi, mis mulle väga maitseb, on Saarema ühistul, on ka oma tootmine ja seal tehakse ka väga ägedaid küpsiseid, siis selliseid krõbedaid leivapalasid asju, et neid kõikides koobipoodides küll ei ole, aga näiteks kellele need meeldivad ja on Saaremal proovida saanud, siis Port Arturis Pärnus on Saarema ühistu konsum ja sealt leiab ka kõike Saarema ühistu kraamini, et mul sõbrad käivad ja ostavad selle alati seal tühjaks. Et. No ma siis ütlen enda poolt ka, kui me tegime Metsavendade sarja, siis me olime väga palju Lõuna-Eestis ja võt seal Võru koopis ma sattusin kartulisalati otsa, mis tuletas mulle meelde, et võt see on nagu see päris kartulisalat, mida ma nõukogud ajast mäletan, kui tehti sünnipäevaks ainult ühte salatit. Ja võt see oli see salat. Ja muuses mina olen koopist leidnud ühe sellest meie ja midurana koopist ühest, mul üks lapselaps väga-väga armastab kartulisalatit ja ma ostsin selle suurema karbi veel ja ma ei mäleta enam, mis ta nimi oli, kui ma järgmine kord, see oli just täpselt see koduna, ta oli mõnus, ta oli hästi peeneks hakitud ka veel ja ma järgmine kord läksin, küsisin müüja käest, mina ei tea, ei oska öelda, et see on, ja mis Võrusse puutub, ma käin sageli Kurgjärvel Haanjas seal, siis mina olen täpselt selle Võru koopi avastanud ka, et seal on nii palju ägedad asju, mis on tõesti nagu mingisugust lapsepõlve ajast, et on vaja viia mingi tort näiteks sinna, et ma lähen sinna nüüd nagu küll, ma tean, et ma viin siis laagri perele sinna või no,
sõpradele, kui võtan kaasa midagi. Eestis on kui ägedad torte, seal on kui ägedad asju, seal on nii, et selles mõttes ma olen fänn. Aga asume asjakallale nüüd nagu teisest otsast, et kui sa nüüd poes käid, on sul mingi oma süsteem, on sul mingi oma kindel rada, on sul mingisugune kindel näiteks nimekiri, teed sa mingisuguseid plaane? Ma ei ole väga suur plaanide tegija. Ma ütlen veel kord, et kui ma küpsetan, et mul on parasjagu, ma olen mingi uue retsepti saanud, siis ma võtan selle retsepti kindlasti kaasa, siis ma käin seda radapidi küll. Aga ma ei ole see, et ma konkreetselt pean plaani, mida ma lähen ostma. Et ainult sel juhul, kui ma tean, et mul tuleb mingi seltskond külla või lapsed külla või mis iganes, siis küll. Aga muidu ma ei ole selline. Kusjuures ma tõesti ei, kui te küsite mu käest, mis piim maksab, ma ei teagi täpselt, aga kui ma vaatan seda, siis ma näen seda indeks, et ma vaatan, kas ma võtan, antud juhul ma pean muidugi laktoosi vaba ostma, mis on tõesti kallis üle 2 eurot midagi on see parem, et ma olen proovinud, meie Eesti oma läheb ruttu käest ära, et ta ei seisa nii kaua, et siis on juba jama, et lõpuks läheb vapuks kätte ikkagi, aga ma ei ole see niisugune totaalne hindade lugeja küll, aga ma kollaseid silte vaatan küll ja vaatan, kui see mulle klapib, siis ma see võtan selle ära, aga ma ei ole selline süsteemne inimene. Ja kui tihti sa käid poes? Kas sa käid nagu iga õhtu läbi vaatad midagi, tahaks juurde, et midagi on külmkapis, aga midagi ei ole ka või käid sa paar korda nädalas? Või? Ei, ma ikka käin rohkem kui paar korda. Ja, sest ma olen see inimene, et kui mind isutab miski, siis ma lähen ja lihtsalt ostan. Et kui ma tahan, et ma nüüd olen avastanud jube hea kreemi, mis on, issa ma ei teagi, Eesti oma peal on kirjutatud kreveti kreem avokaadoga. Ja see on niisugune väikene purgikene ja seda ma ei mäleta, kas ma teie poest ka seda nägin, aga ma Selverist leidsin selle. Ja see on nii mõnus ja siis, kui ta oli veel Selveris, oli äkki soodus oli, siis ma ostsin kohe mitu purki ja eile elistas mu poeg Robert, ma viisin talle ka Iiumalt elistas ema, kus sa ostsid seda, et ma tahaks nüüd seda minna, et kas see oli Selveris või kus see oli, ma suunasin ta sinna, et kui ma leian ühe maitsva asja, siis ma lähen seda otsima. Aga see on väga hea. See on selline võileva peale määrimiseks usu mind. Kas Rainer saad nii palju nagu salatusloori kergitada? Et kuuldes nüüd, et on olemas mingi kreveti avokaado kreem, teed sa kõne kuskile ja öelda, et see peab tulema meile poodi. Käib sealt see nii? Käite te luuramas teiste kaubandusvõrkude toodangut? Ega me päris luuramiseks seda ei saa nimetada, aga selline turu uuring ma ka ise käin teiste konkurentide juures juba sellepärast, et näha, kuidas seal on kaupade väljapanek, kuidas on siis planogrammid tehtud, et kuidas see kaup seal riiulis on. On seal mingid huvitavaid asju, käisin Soomes siin mõned kuud tagasi, siis ma tegin seal ligi paar sada fotot, andsin ostuursaakonnale, et vaadaku üle, et kas seal on midagi huvitavat. Aga tarnijad ikkagi need, kes tarnivad erinevatele kaubanduskettidele, need on kõikide kaubandusklientide hankijad ja eks nad pakuvad kõigile neid tooteid ja siin tulebki mängu tõenäoliselt see pool lihtsalt, et näiteks see sama sinu kodupood, minu kodupood, Miiduranna Konsum, ta ei ole nii suur, ta on piisava suurusega, see leiab vajalikud asjad ära, aga need sortimendi ääred sellised, need samad kreemid ja asjad, seal sinna ei pruugi nagu sattuda. Aga kui sa küsid see, et kas ma elistan kuhugi, see ei, ma palun podcasti kuulata osta osakonna inimesel, kes vastutab selle valdkonna eest, et ta saaks aru, millest jut käib. Kreveti. Aga seal võib olla üks aga see, et see hind on, tavahind on tal üle 2 euro natukene ja siis kui ta soodustuses oli, siis ta oli 1,65 või midagi. Ja mul tütar ka läks limile, täpselt sama ostis kuskilt, ma ei tea, mis poest tagasi, see seal oligi juba see soodsam. Et see ei või sobida, ütleme, selle keskmisele ostjale võibolla, et ta on natuke kallis, et sellepärast on see nagu, ei ole nagu märgatud seda võibolla, aga kreveti kreem avokaadoga. Kreveti avokaado kreem. Kui palju sa üldse uusi asju nagu katsetad? Ma olen katsetaja. Mulle väga meeldivad igasugused üldse need võided, mida peale panna. Muidugi ma pean vaatama, mida ma pean ütlema küll, et tegelikult peaks kõik kaubandused toidupoed tegema rohkem tööd selle nimel, et oleks juures see laktoosi talumatus või see silt. Ma käin, eks ole, siis otsid ja vaatad, et kas kuramus on või ei ole, eks ole. Et tänu sellele ma pean valima seda, mida ma panen sinna leiva või saia peale. Ja mulle väga meeldivad erinevad määrded. Et sellepärast ma avastan uusi, et see järgmine maitse elamus. Mulle meeldib. Ma olen emotsionaalne osti, ma nagu materiaalne ei ole. Tegelikult peaks olema täitsa olemas, et need nimetatakse piktogrammideks, ehk siis need, mis
noh, siis hinnasildi kujundus. Ja seal peal on toodud erinevad, küll väikselt, aga erinevad siis sellised noh, ära tuntavad märgistused, et kas tegemist on siis laktoosivaba tootega, ei ole, kas ta on eestimaine toode, ei ole ja nii edasi, et me seda siin täiendame ka ja teeme natuke paremaks, aga seal peaks tegelikult toodud olema. Ta ma see roheline nii... silt lihtsalt, seda ma näen paljudes poodides ühe sugune on see, et kas teil see üks nõue ei ole, et kõik ühtemoodi paneme? Ta on ikkagi, see nõue on, et see peab olema välja toodud erinevad, et kas ta sisaldab seal mingid allergeene, muid asju, okay. Nüüd olulisi kangemaid, aga sellist ühte, täpselt ühte vaadet selgelt ei ole. Aga järgmine kord vaata korra seda hinnasilti, konkreetselt seda valget ja siis seal peaks olema väikeste mummukestega näidatud. Seal ei ole küll kirjeldatud, et mis allergeen see on, aga seal on näidatud ära, et mis ta on. Et vaata korra, kas sa näed, võibolla muudab lihtsamaks poes küll. Reet, eelmises saates Kristjan Jõekalda rääkis emotsiooni ostust, mida sa just natuke tagasi mainisid, rääkis kollastest siltidest, rääkis läbi sellise nagu kerge nagu võimenduse, et ta võibolla läheb poodi ostma ühte pakki piima, aga tuleb seal tagasi terve autode ja kõik võimaliku kraamiga, sest täiesti juhuslikult sattus poes olema alla hindlus, ta võttis seal 10 aasta veetsepaberi koguse, pesupulbrid, nõudepesuvahendid ja mida kõike veel. Oled sa siis, ma ei tea, ligi lähedaltki sarnane? Või see on hoopis teine tee? Ma nii hull ei ole, et esiteks ma seda käru kasutan suhteliselt arva, et mul nii palju osta ei ole kunagi, et kui mul on vetsupaberit vaja, siis ma lähen konkreetselt seda ostma, eks ole, et ma ei lähe liimile sellepärast, et see on tunduvalt odavam. Et ma vaatan neid kollaseid silti, aga ma ikkagi ei lähe sellepärast seda ostma, et see on nii palju odavam, ma täna ostan selle, et pigem ikkagi see, mis mulle meeldib või maitsib ja mille hind veel, eks ole, noh, kehtib, et ma ei ole päris selline, ma olen emotsionaalne ostja küll selles osas, et kui me räägime muudest asjadest, mitte ainult toidust, siis ma lähen ostan, mulle meeldib käia kaubanduskeskustes, et ma lähen ostan mõne, ma ei tea, üks ma vaastin kappi, tegin lahti, vaatsin, issand omal, millal ma selle pinsaku olen ostnud. Miks mul see siin kappis on? Ja mingil hetkel oli hinna alandus, et ma jälgin neid küll, mis on, ütleme, tööstuskaupade osas on 70%, sest kuna ma ekraanil käin oma riietega, siis ma nagu selles mõttes pean natuke järgima ka seda. Aga toidupoes ma nagu väga selle liimile ei lähe, et kui mulle üks asi maitseb, ma olen seda oma sõbrannadele ka öelnud, et ma ei ole see inimene, kes loeb neid sente, meil on ära selle pensioni ja selle telerahaga, mis ma saan ja kui mulle meeldib ja maitseb ja isutab üks asja, siis ma lähen ostan selle. Kui sa juba rääkisid nendest tööstuskaupadest, mida müüakse ka muidugi ju koobi keskuvistu poodides, sa oled suur muruniitmise fänn, sa oled öelnud. Olen, jaa. No, kas oma muruniitmise, ma ei tea, õlid ja bensiinid, või mis sul on elektrimootori? ei ole elektri, mul on ikka see, millele paneb pensu sinna paaki ja ma vahepeal läksin küll, kui pensu oli need, et mingi biovärk oli, et ossin sealt kuskilt, oligi mingisugune tehnikapood oli, kus spetsiaalselt seda, see on lõpeta ära nüüd, et osta tavalist bensiini, aga ma ei ole ostnud seda spetsiaalselt, et mulle meeldib niita muru, sest mul on väga palju häid mõtted tuleb selle ajal päe ja ma ei kavatse endale osta seda robotit, sest et oleks vaiksem, lihtsalt ta mürisem. Mul naabrimees muideks tuli üks päev juurde, ütles ka, et Rasmus, ära jumala eest osta endale robotmuruniidukit. Sul on 3 last, ja. 1 on 9 ja siis 2 on 7. Kuidas tekib lastel tööharjumus? Ja just. Läbi muruniitmise ja otsustasin võtta tavalise muruniidukki. Absoluutselt, mitte ainult lastel, vaid ka väimehe panin üks päev lükkuma, see palun tõmba ära. Et selles mõttes jah, et ma seda, kui sa nüüd küsid otseselt muruniitmise kohta või nende vahendite, et ma ei ole nagu sealt midagi küll, kas meil on seal koobis niukste asjad või? Ma arvan, et seal mingisugused elementaarsed õlid asjad on olemas ikka aiatöristadele, jah. Küll, aga ma olen leidnud sealt mõne pesutükki näiteks. Noh, et lähed mööda minnes vaatada, mingid alkareid on vaja või midagi taulist. Noh, niuksed või, ma ei tea, sukapükse või mingid. Et need on üksed elementaarsed igapäevased asjad, mis peavad olema. Või siis on mõni, praegu on üks ole grillimise aeg, et mul on vaja osta uus termo kaus või see pott, eks ole. Need on, see valik on koobis väga hea, muide. Jõekalda käib vihta ostmas näiteks koobis, nagu me eelmises saates kuulsime. Aga tead, mida mina käin ostmas seal, mille ma olen täiesti õnnelik, et koobis see olemas on, et teil on lillede valik.
ja mina ei viitsi oodata, millal keegi mulle lilli hakkab kinkima ja siis kui need kevadised tulbid tulevad, need on nii odavad, et ma ostan tavaliselt, nad on mingi, noh, vaevalt 3 euri on see üks, ma ostan muidugi 2 või kogunisti 3, et mu vaas oleks täis need õisi, et see vahe on nii suur võrreldes mõne teise toidukaubaga, et ma ei tea, kus need tulevad, Soomest või, või... Eks nad kevadel varakult ikka Hollandi poolt tulevad? Hollandi poolt, jah, aga vaat see on üks suur pluss ja ma iga kord mõtlen, et need müüjad on seal mõtlevad, et jälle ta tuleb oma lilledega. Kus juures üks vana AK kolleeg töötab meil seal kassas, Merike. Ja siis ma käin temaga juttu ajamas ja need müüjad, need Merivälja või Midurana koopi müüjad, need juba kõik teavad alati ja tere ja seda teist ja kolmandat ja vaat seal mul meeldibki juttu ajada. Nüüd sümpaatsed inimesed. Ja sa oled seda öelnud muideks tõesti, et see, miks sulle meeldib ka poes käia, on see, et sa suhtled siis inimestega ja nemad teavad, kuidas sinu lastelastel läheb ja sina teinekord tead, kuidas nende lastelastel läheb. Just. Et ma võiksin võrdluseks tuua, ma ütlen kohe ära, et ma ei ole Maxima fänn. Meil on Miidurannas üks selle ühe X-iga. Ma käisin üks kord elus see, kui sinna toodi. Läksin sinna, selle oli jube kala hais, halb, mitte lõhn, vaid hais. Ja äärmiselt ebasümpaatne kassapidaja, mingi punase peaga venekeelne inimene oli. Ja mu tõttar on täpselt sama meelt, me ei lähe sinna. Et ütleme, ma läheksin võibolla sel juhul, mida ma kindlasti võin osta ka ükskõik kus mõjalt, ma olen tohutu kohvifriik. Et aga ma valin väga ja mulle meeldib Jakobsi kohv väga ja kui sellel on hinnaalandus, vaat seda ma ostan küll siis, kui on hinnaalandus, olgu, et mul 2 pakki kodus juba on, eks ole ju, aga ma lähen ostan selle 3. ja 4. ka, sest on hinnaalandus, et vaat seda ma jälgin. Ja sinu jaoks teenindus, see, mis inimesed seal on, loeb väga palju. Väga palju loeb. Ehk et see teeb sinust kodupoest, et kodupoe see, kui seal inimesed on ka päriselt nagu kodus. Just nimelt, et ütleme, kui suurematest rääkida, et ma ei käi, tänu sellel, et meil linn on nii kui ta on, et mul ei ole, ma saan siin raadus hakkame, telemaija ju on ka ilma, et kesklinna minna. Vahest arva käin Stokkumanis ja see on nii südant soojendav, kui müüja vaatab otsad, oi, teid pole nii ammu siin näha olnud. Kas panen teile jälle seda rossoljet? 2 kilo või 3 kilo. Reet, aga sina oled ju tegelikult suurepärane ekspert ka selles osas, kuidas kaubandus on üle Eesti hoidmas siis elu igas Eesti nurgas, sest selle sajandi alguses tegid sa saadet laulge kaasa, millega sa sõitsid läbi aastate jooksul, noh sisuliselt ikkagi iga Eesti nurga, sa salvestasid kokku 223 saadet. Issa, tõmalt, sa oled üle lugenud. Jaa, see on selles samas Wikipedias kirja, mis on pikem kui paljudel Eesti peaministrid. Mina mõtlesin, et Rasmus eile vaatas läbi kõik need nädal enne saadet. Aga ma usun, et sa ju ikkagi kogu oma selle tööjooksul ka prillidoosi tehes praegu. Sa ikkagi sõidad mööda Eestit ringi, sa ju näed. Ikka. On sul mingisugune tunnetus, kuidas Eesti kaubandusvõrk on? Või mida prillidoosi saated tehes kohalikud räägivad, kuidas lihtsalt siukest väikest vaatanud? Tegelikult on taevake, ma mõtlen, kus on, kui oleme leidnud selliseid kohti, sellest on ka nii kaua möödas, aga ma ei mäleta ka täpselt ju, et selliseid kohti, kus on kaup selline, mida ma olen lapsepõlves, et siin on see nagu retrovärk või lapsepõlve värk, et isegi üks selline on näiteks Põltsamaal, lähed Põltsamaal selles pensu, või nurga peal, vaata risti peal on seal, nurga peal on, see on üks niisugune väikene kummaline poekene, kus on imelise asju, mida ma ei ole näinud enam kunagi, siis ma ostan, on seal mingisugused kommid, mida ma ei ole näinud, ostan lastelastele, mingisugused saiad või pirukad, eks ole, mida ma ostan tee peale või mingid niisugused asjad, mida ma ei ole näinud, et need meenutavad mulle midagi head ja ilusad ja neid sellised kauplus on hästi palju ja siis on ka palju seda, mida nad on ise nagu tootnud kusagil. Jällegi on nii, et vaatad, et aha, ostan igaks uks ära, olgugi, et üle omme lähen tagasi alles. Et, aga mis see lapsepõlve, ma korra mõtlesin ka selle peale, et mis mul on see, mida ma olen igatsema jäänud ja mida ma ei ole leidnud, on kama šokolad. Et üks asi, ma mäletan, kus ma lapsepõlves sõi jalutades kevade tänava kooli, ma suutsin selle 25 kopkase kama šokoladi tafli, mis oli jõlgelt suur suute, sellest suutsin üksind ära süüa, see oli nagu nii mõnus. Ja hakkasid mingi aeg nagu seda tootma, ma arvan, kuskil 10-15 aastat tagasi. Ja no ei ole see. Ja ei ole see. Ja ma arvan, et seda, kui sa annad oma lastele seda, nad ei taha seda, sest see maitse on nendel nii võõras. Mina mäletan oma lapsepõlvest, noh ma ei ütle, et see peaks täna nii olema, oli kakao kuubikud olid.
Ja need oli kassas müüdi. Te olete nii palju nooremat, et te ei mäleta. Mina tulin 7. koolist, Hariduse tänava koolist. Meil nurga peal oli toidupood seal. Ja kaks asja, mida me alati ossime, olid need kakao kuubikud, millest tegelikult sai kakao teha, aga seda sai paljalt süüa niimoodi. Et noh, niimoodi, nüüdselt need oli kas, nagu pärmi pakk oli vaata, kaks tükki sellised sees ja naks-naks sõid selle ära. Ja teine, mis oli tohutult hea, oli aprikoosi mahl rohelises pudelis. Seda ma mäletan. Ja, need koolist tulles alati ossime. Et see mahlavalik on täna muidugi jah, niisugune nagu ta on, et hästi palju on selle nii-öelda jooki, et ta ei olegi puhas mahl, meie peres ei jooda appelsini mahla üldse näiteks, et pigem õunamahl ja siis ma juba ostan turult seda viimsi taluturult sealt seda nii-öelda ehtsad kodumahla, et ise ei tee seda. Et sellised, ütleme, ja nagu sa ütlesid siin eelmises saates, eks ole, et need Moskva saiad, need ei ole enam see, mis on täna kreemisaid, need ei ole enam sellised, et kuidagi need maitsed on nii muutunud, et Või siis Saaremal olles, kus ma olen olnud ikkagi aastakümned käinud seda vahet, milline mee kook seal oli. Ja mu lapsed tänase päeva, nüüd, kui ma käisin Saaremal, lapsed meid mandrile, siis ütlesid, ema too sarve sai ja mee kooki. Sarve sai, tegelikult ta maitselt ei ole midagi erilisemat, kui ta on suga sarve sai, mida ainult saarlased teevad. Ja see mee kook oli ka selline mõnus pruun, mingi moos on seal, povidlo on seal vahel ja siis see valge selline vaap on peal. Oi kui hea, aga seda ka täpselt niisugust enam ei Üks kondiitrist tuttav ütleb selle kohta niimoodi, et kui me toodaksime näiteks neid kihilisi küpsiseid või mis iganes muid kondiitritooteid, täpselt samasuguse ütleme siis osadega, nagu seda tehti võibolla 80. Lõpus, siis see kook maksaks lihtsalt nii meeletult palju. Et see ei ole võimeline turul konkureerima teiste samat toodet tootvate inimestega, kes ja lõpuks klient ostab ju suuresti ikkagi hinda. Eks ta ostab ikkagi maitsete tervislikust ka või mingit emotsioone. Ka maitsed loevad, mina ütlen teile, maitsed loevad. Aga Rainer, on seda tegelikult nagu näha, et see kvaliteet on täna inimesele ostjale järjest tähtsam? Noh, kui ma ütlen küll, et on järjest tähtsam ikkagi suures plaanis, loomulikult seoses inflatsiooni ja kõige muuga, siis erinevate pered ostuvõime on erineva tasemal, et seal loomulikult osad on tõenäoliselt sunnitud tegema siis lihtsalt mingisuguseid valikuid, mida nad enne tegid rohkem võibolla tervislikuma kasuks, aga kui vaadata seda, mis minul on just hästi hea meel, et kuna Coop on see, kes tahab olla Eesti tootja meelne ja ka on, kuna me müüme nii suures koguses Eesti tooteid, siis see pool küll langend ei ole. Jah, tõepoolest tänu inflatsioonile innatõusuga kõik tootjad teevad seal, panevad natukene väiksemad kogus sinna karpi, teevad kogusid väiksemaks, et see hinnatase oleks ikkagi vastu, et ta inimene läbi selle tõenäoliselt siis natukene vähem ka tarbib, mis on positiivne, tõenäoliselt vähem läheb ka prügikasti või utiliseerimisse, mis on jällegi toidu kokkuhoiu mõistes hea. Et seda küll näha ei ole, et tegelikult see vähenemine just nagu Eesti ja tervisliku toidu poolt nagu väheneks, pigem kasvab ja tundub, et siin konkurentid ka on aru saanud, et see Eesti inimesele meeldib ja on selles osas pead tõstma hakanud. Aga tulles tagasi selle juurde, mis on nagu päris vana, siis mina mäletan, Viru hotelli all oli veel nõuka ja lõpus oli seal üks kohvik ja seal tehti suurepärased asju ja üks asja, mis mulle väga meelsid, oli Valeri küpsised. Oh jah. Ja neid saab igalt poolt täna osta, aga noh, same but different, eks ole, et inglis. Ja näiteks Võru ühistus käisin ühistuühiga kohtumist, et ütlesid proovi, et see on meie firma märke, Valeri küpsis, ma ütlesin, noh, et kindlasti väga jaatud, et ei, Rainer, need on Viru kohviku omad. Ma ütlesin, noh, et siis ma neid küll ei taha proovida, et kui nad 30 aastat vanad on. Kui tuli see pagari nimi meelde, et see oli... Kuno plaan. Jaa, just Kuno plaani omad olid need. Ja siis ta ütles mulle, et nad otsisid väga pikalt ja siis lõpuks said kätte siis foto sellest retseptiraamatust, mis oli siis täiendatud selle, ma ei tea, kas see pagar oli nüüd see, kellest teie räägite, aga oli täiendatud siis kommentaaridega, et noh, siuke paperi peal printitud ja sõid käsitsi kommentaarid taga, et siin seda kogust, ma ei tea, ära pane 10 grammi, et pane 5, eks ole, või 15 ja nad teevad täpselt sama maitsega ja need, noh, tõesti lapsepõld tuli meelde ja nad teevad käsitsi, et see ei ole see, et sul automaat doseeri ja paneb, eks ole, kõik Lõps, ühe suurused, eks ole, kõik on täpselt üks, tehakse käsitsi, kõik on eri kujuga, täpselt siuke, noh, identne, ainult 30 aastat on aeg möödal. Soovitan otsida muideks kaubandusvõrgust Kuno plaani juustu küpsiseid.
Ma usun, et need on ja ühed väga head olid, meil ei ole enam Viimsis seda, see oli seal, üks pood oli nurga peal, seal on nüüd, mitte midagi pole seal, all on viina või alkopood, seal olid ka, kui nad soojad olid veel. Aga mina tahtsin öelda, mina olen rõngutoodete fänn küll, ma olen lapsest saati, kui sa küsid nendest maitsetest, ma olen rummikookide fänn ja ma pean ütlema, et ma olen maitsenud erinevad, mulle tõesti meeldivad rummikookid lapsest saadik juba. Ikka tuleb nagu saad, õhtul tuleb nagu maguseisu ka peale ja praegu see nii on kõige paremad on olnud rõngupagari omad. Need niimoodi karbi sees ilusti, kaks tükki ja ostan need, et ei ole kes, mis on kõva ja olen juhkend või on nätske, aga rõngupagari oma on hea. Et no, ja ägedaid, neid on teil koopis. Ja neid ägedaid väikseid tootjaid üle Eesti, lisaks nende koopi keskühistu Iiu pagaritele ja Saarema tootmisele ja nii edasi, on tegelikult väga kifte ja noh, nagu sa ütlesid, Reet, siis no, meil väga palju neid on ka müügil, et see ei ole see, et me ise teeme, et siis me konkurenti kõrvale ei võta, et äkki klient valib selle, et võtame ikka, kuna see on kohalik, ta on hea, inimeste maitsed on erinevad, las ta olla seal ja las see tarbija meie klient leiab selle, mis on tema maitse meelele parim. Lapsepõlve maitsetest rääkides, siis meie ei olnud Raineriga veel isegi mitte sündinud, kui sina läksid juba tööle Eesti televisiooni, 69. aastal, on ju nii. Ja mõelda vaid, kui palju meil on täna valikud, me võime seda kihilist küpsist valida 5 erinevat sorti, 6 erineva tootja poolt, mahlad, 17 erinevat toodet vali, mis on sobilikum. Toona 69. aastal, mina ei tea, aga tõenäoliselt see valik oli ikkagi nagu oluliselt hõredam. Mina mäletan 80. aastaid, kui noh, minu enda meeles on, mulle sõbrad meeldib juua lahustavat kohvi. Ma joon kodus lahustavat kohvi, ilma naljata. See on mul lapsepõlve nostalgia, sest ma mäletan, kuidas ma pidin ema elistas töölt, ütles, Rasmus, eha poes müüakse praegu lahustavat kohvi ja siis me jooksin tehnika tänaval kogu pandega kuskilt võeti raha, naabrikest laenati, siis seisti meeletult pikas järjekorras, et saada see lahustav kohvi kätte, et siis juua seda lahustavat kohvi. Sina seda defitsiidi aega tead kindlasti oluliselt paremini, ehk et sina oskad öelda, kui palju, kui suur see šok sul oli, kui sa sattusid esimest korda Soome, seoses sellega, et sa Eesti televisioonis tegid ühte väga ägedat saadet, mis oli selline Eesti-Soome telesild ja kui ma õigesti mäletan, selle saate nimi oli Õhtu täht. Jaa, Ilde tähti just. Koos Mikko Alataloga, et siin sai tehtud ja seal ka, et jah, see esimene sõit oli paraku, ega meil ju siis ju pappi polnud ju suurt midagi, on ju, et meie käigud olid ikkagi Antilas oli tegelikult, ütleme, meie suguse siit nii öelda nõukogude Eestist tulnud inimeste jaoks oli seal, ka seal see kaup oli, ma mõletan, et me ossime joppesid, me ossime püksid ja me ossime erinevalt lastele, noh, tütar oli siis juba olemas, eks ole, et sai ostetud sealt neid, et noh, see šok oli korralik ikka. Ja siis meil oli veel see, et kuna Soomes said esimesed niisugused tutvused tehtud, siis kui abikasa käis esimesed reisid, eks siis olid need nii-öelda kodus, nimetakse natuke halvasti kõlab see kodustatud soomlased. Ja siis nad tõid meile isegi ehitusmaterjali sealt, mida meil ei olnud, noh, seina plaate kööki ja niisugust asju, et see uskumatu. Siis ma mäletan, et ükskord nad tõid sellised, toona olid moes sellised naiste nagu, mitte diplomaat koffer, aga ta oli nagu kandiline, see oli kreemi, värvi, kahe sangaga pealt selline käekotti senes, et issand jumal, kui kõva sõna see oli, ma käisin sellega linna vahel niimoodi ringi. Minu esimesed prillid tulid Soomest suure raamiga, need, millega mind mäletatakse nendest aastatest. Et selles mõttes see oli ikka väga totaalne, sest mina olen üle elanud ka selle, et tuli talongi aeg ja ema saatis, ma elasin siis Kristine keskuse vastas Paluka tänaval ja meil seal nurga peal oli üks niisugune pisikine putkapood oli seal Kibuvitsa tänava nurga peal, sinna tuli minna omiku vara seisma järjekorda, et saada jahutooteid ja soola ja suukrut, mis oli vaja. Sa räägid nüüd nendest 80. aastat, 90. aastat algusel talongi ajast. Ja jumal, mina mäleta ikka. Ja siis oli ka talongi aeg, siis meie pere tegi, kuna meid oli palju kolm last, kaks täiskast, me tegime ikka talongidega businessit. No ja neid oli ka, mulle üks kolleeg oli, kellel oli kodu täis ostetud naiste rahvas. Ja küll kangaid ja küll seepi ja mida iganes, eks ole, et siis ta nagu sai vahetatud neid talonge, see oli rõve, see oli tegelikult õudne. Aga ära elasime. Minule just käisin mõned nädalad tagasi Kilingi-Nõmmel, siis seal anti üks selline, noh, nagu, ma ei tea,
vanemad olijad mäletavad Vene ajal õpilaspileti põhi, eks ole. Mm-hmm. Taoline, aga see oli siis seal õpilaspilet, sinna käis pilt peale, siis kohalikust vallavalitsusest veel nõuka ajal pandi sinna tempel, eks ole, aadress ja sa said kaupluses osta kaupa ainult siis, kui sa selle ette näitasid, et sa elad selles piirkonnas. Ja kas te teate, miks see tehti? Kilingi Nõmmes? Jah. Lätist käisid inimesed kaupastmas või? Just, et kaitsta siis Oma. Seda, et lätlased ei tuleks ja ei ostaks siis Läti poole jäävate piirkondade kauplusid tühjaks, et kohalikud jäävad ilma. Et lätlane tuli, temal seda ei olnud, tema kaupa osta ei saanud. Selline turukaitse käis. Kuule, mina käisin esimest korda elus lennukiga sõitmas, ma arvan 91. aastal, kui Toomas Sildamiga lendasime Hiiumaale. Ma olin mingi 13-aastane, 14-aastane kutt, sõitsime sinna mingit ülevaatama, mingit asja, mingit lugu kirjutama. Ja ma mäletan, kuidas meid Kärdla lennujaamas otsiti läbi, kui me hakkasime tagasi lendama, et me jumala eest Hiiumalt mingisugused konserve või mingid kohalike tooteid kaasa ei, sest 91 oli ju ikkagi keeluline aeg, on ju, Savisaar ju murdis vist või ladusid lahti, kui ma ei eksi samal ajal. Ja noh, see on ka Eestis olnud ju niimoodi ostukaardist rääkimata, mida ka ju kuidagi võltsiti. Aga siiski tuleme see Soome juurde. Kas sul sellest Soome ajast on miskit sellist meeles, mida sa nagu Eestisse naastas ja mitte nii võib tihti hiljem Soomes käes, mida sa nagu unistama jäid, et noh, ma ei tea, ma mäletan, kuidas ma sain esimesi free kartuleid, mida ma pidin aastaid ootama ja siis seal oli, ma mäletan, kuidas Soome reklaamis näidati avokaadot, ma tükka aega mõtlesin, mis asi see on. Ja minul on jäänud sellest aast, mida ma olen ise üritanud järgi teha, et ühel sellisel salvestuse lõpul oli meil, pärast oli seal Tamperes, oli põhiline, et me tegime üle kahega neid koostöösaateid. Tamperes oli seal vastuvõtt oli ja siis oli laua peal oli soe ahjust tulnud suitsusiig. Ma ei ole seda kunagi varem sellisena saanud, et see oli täielik, no midagi taulis. Esiteks siig, ma mäletan Saaremaal, eks ole, Saaremaal oli siig, oli põhiline kala, mida püüdi ja see pandi konservi ja seda ma ei ole, nad ei tee seda enam ilmselt. Aga see suitsu siig oli selline, et vau. Wow. Ja siis ma üritasin siit, kui ma lähen viimsi turule, teine kord olen ostnud selle siia, paned ahju ja proovid teha, no ta ei ole enam see. Et see on üks asi kindlasti. Ja sellest ajast peale on mulle meeldinud ka väga marmelad, mida taoline, mida ma üldse armastan marmelaadi. Ja mulle kõige rohkem meeldivad üldsegi see roheline karp, mis on nüüd jube kalliks läinud, mis on, kas on Rootsi või? See on teil ka olemas, igal pool on see selline. Mulle tuleb ta nimi meelde, kus suured munad on sees. Jah, tean. Oh, istin, kui tean. See on nii ja seda ma sain esimest korda Soomes, see oli super täiesti. Et need on niisugused, jah, sellised, aa, ja mida asja? Ma tõin sealt kaasa ühe, ütleme, kala kraavi silgu retsepti, mida kõik mul käivad küsimas mu käest. Eelik see oli jälle, pärast salvestust oli mingisugune pubi, kus olid nende minu kolleegide teletöötajate kruusid olid nimelised kõik, mida ma üritsin meie teles ka teha, et paneks ka sinna Marko ja Reet ja Anu ja keegi viitsin teha seda. Aga seal pakuti sellist marineeritud, ta ei olnudki marineeritud, et see on nagu kalafileed, Need tuleb hoida seal mingi paar tundi selles soola jäädika vees, et ta läheb nagu ja siis hakkad laduma niimoodi, laota sinna vastavasse, ütleme, savi purki ja see peale tuli panna paksult tilli ja siis on nagu sinepi ja õli kaste ja suhkruga. Ja tead, kui ta seal seisab, ütleme, 24 tundi või natuke rohkem, siis on fantastiline sooja kartuliga võtta. Ja ma võtsin selle retsepti sealt kaasa ja ma kasutan seda tänase päevani ja see on küll nüüd 30 aastat vana. Ja nii, et kui meil oli kohvikute päevad, siis ma mäletan Kaido Kuusik, vana kolleeg käis, et palun, saada mulle see retsept. Et inimesed on püüdnud seda järgi teha, et see on küll see, mida ma... Kas Merivälja kohvikute päev veel tuleb või see on nüüd läbi? Meil ei ole see aasta, kuna Merivälja juubel hakkab tulema, siis vist panustatakse selle peale, aga see on jah, mida ma olen pakkunud. Lapsed alati ütlevad, et emakule jõulud tulevad, tee nüüd see kord. Ja siis, kui ma lähengi koopi, ma tahan osta seda värsket räime. Ma ei taha seda, mis on külmutuses olnud. Et see ei ole muidugi teie probleem, sest lihtsalt kala ei ole, eks ole ju. Et ta peab seisma. See peab olema see just, ma ei vitsi ise fileerida, just tehtud file, eks ole, ta ei ole külmutuses juba korra läbi käinud. Aga viimsi ringi juures on see üks kalamüüja ju. Selle käes saad selle värske räimega kätte, kui paras kui on, jah. Üks asi, et ma olen alati tahtnud küsida, et noh, nõukogude ajal eriti teletöötajaid, noh, peeti ikkagi nagu rahvuskangelasteks. Mm. Ikkagi sellised, noh, iga pere tundis ja teadis ja neid peeti nii-öelda perekonna osaks. Kas siis teile laienesid ka mingisugused priileegid,
selles meeletus defitsiitses olukorras. Jaa, meil oli keldris, oli, sa oled käinud meema keldrites no, küll. No, pommivarjendites. Pommivarjendid. Ja seal oli ühe suure luugi taga oli üks uks, kus meile siis teatud päevadel, aastanumbrit mina ei mäleta, ma ei tea numbritest midagi, siis seal võis saada teatud hulgas viinereid, vorsti, sinki ja seda seal me seisime järjekorras nendel päevadel, et sa saaksid need, kujutage ette, mida aeg oli. Et see oli jah, lihatooted toodi sinna, mingid ka, muna aega niisugust tässä ei olnud, aga just lihatooted, mul on meeles just viinerid, vorstid ja toorest liha vist ka ei olnud, need olid ikkagi valmis. Banaani. Banaani tõi meil isa või see tähendab laste isa tõi kastiga kuskilt aiandist või ma ei tea kus kas terve kasti me, ja sellest ajast peale me sõime hullu pööra või siis näiteks niisugune kui oli vaja kevad tuli kätte, polnud ju värsked kurki, naistepäev tuli. Siis aiandist, alt leti said sa selle esimese värske kurgi kätte ja milline lõhn, milline maitse. Mine sa tänapäeval keegi, sa, kus juures ma üks päev ostsin mingi sisse toodud kurgi endale koju ja selgus, et see oli seest kõik tühi ja ma ütlesin minema. Aga ma ei mäleta, kelle omas oli. Et ikka tasub Eesti kaup ostanud. Tasub. Sellised jah, emotsioonid. Et... Ma ütlen, millised ütleme, nooremad kuulajad, no, minu lapsed tõenäoliselt ei saa arugi, millest me räägime, kui me räägime defitsiidist. Et, et mul endale tuli meelda selline lugu, et me mängisime, ma arvan, aasta oli 90, mängisime Kalinini rajooni spordikooli korvpallivõistkonnaga sõpruskohtumist mingisuguse Soome linna 12-aastaste, 13-aastaste poistega. Ja siis nii-öelda sellel hetkel, kui anti terekäsi, meie andsime mingisuguse Kalevi šokolaadi, siis nemad andsid meile kilekoti, mille sees oli pesupulbri suur kott ja karp seepi. Kujutad ette, kellel lapsed oli, tõid lastele sellise kingituse, sest noh, nad teadsid, et ilmselt me elame siin sügavas nagu defitsiidis, kus ei ole ka kõige elementaarsemaid asju, millega pesta käsi. Noh, ma arvan, et see on päris huvitav selline ajalooline hetk. Just. Nii et ühesnaga, defitsiidi sa elasid mugavalt telemajas no, üle? Jaa, ei, see, loomulikult, jaa, loomulikult, kuna ma olin ikkagi, ma olen põhipalga peal seal olnud, et ma ei olnud mingi sisse sõitnud ega lepinguline. Ja siis alati oli õigus seal järjekorras seista, seisid ära seal ja aha, täna saab ja said oma viineri ja vorsti kätte, et lastele koju viia. Nii et selles mõttes see on uskumatu, et meil sellised ajad on olnud. Mida mulle oleks meeldinud tänasel päeval veel poest? Võtta, mulle meeldis piima osta pudeliga. Ja ma olen veel sellest ajast, kui meil oli, kui ma seal enda või seal Paluka tänaval elasin, siis hommikul kuskilt sealt, mina ei tea, Veskimetsa pool, seal olid talud ju, siis hommikul toodi restiga, nagu filmides oled näinud, kui sa oled tellinud. Jaa, toodi pudeliga, see sinna siis iga korter sai sealt võtta. See mulle meeldis, see vahepeal katsetati küll mingis plastmes, milles pudeliga. Ei, no katsetatud on kõik nagu otse ekraanist piima laskmist ju, aga see vist, ma ei tea, oskad sa Rainer öelda, ei ole väga jätkusuutlik. Ma olen paaris kohas seda veel näinud, et see kusagil toimub, aga eks see on jälle küsimus selles, et säilivuseks ole selle puhtana hoidmine, et ega noh, sa pead seda paaki ju pesema kõik need kraane asju kauvad on, et noh, see lihtsalt see kulu, ma arvan, kaubandusel on väga kõrge selle asja elus hoidmisega ja lisaks see tarbijate hulk, noh, ütleme nüüd, et järjekord ei ole kunagi seal kraani ääres näinud versus siis Vene ajal kalja järjekord, eks ole, et noh, kui see järjekord seal oleks, siis on, eks see kõik on nõudluses kinni, et see pakk on lihtsalt nii palju mugavam ja aga, kui sa selle pudeliga tulla või võtta aga, sealt see pudel, aga ikkagi noh, ta ei tundu nagu vajalik. Aga ma seda meelt olen küll, et teatud, ütleme, leivad, saiad ja värgid, et mida ma olen otsinud, et need võiksid olla väiksemas koguses ka, et hästi palju on üksikud inimesi või vanemad inimesed, eks ole, kellele, kui ma ostan selle terve selle, siis kuhu, ta läheb käest ära lõpuks, eks ole, et seda ma olen vahest otsinud ka suurematest, mitte on teie vahest, et no pean ma nüüd siis selle suure ostma, tahan seda väiksemat ja vaat seda ei ole ja niisamuti ka piimatooted, et need võiksid tegijad ju mõelda selle peale, et on küll tegelikult, on ka väike ja väiksemad, aga... No me jõudsime niimoodi sujuvalt keskkonnateemadeni, et ega see pudel ja pakk ja see kõik on ju tingitud ka sellest, mis maailmas toimub. Käid sa paperkotti, riidest kotti või poest ostetud oma süsteemiga? Jaa, esiteks ma
No kuna ma käin peale selle teletööga sageli laulmas, siis pärast kingitakse sulle lilled ja siis kohalik mingisugune turukott, eks ole, kohalike märkidega. Mul on need ridamisi seal seisavad, rippuvad, et mul on hästi palju need, et ma jah, kilekotti, ma vahest olen sunnitud võtma, kui ma unustan maha, aga mul on autos valmis juba ja meil on teles oma suur korralik, et vaata suuremat pilti või mis selle peal kirjutud on. Et ma jah, või siis paperkott, jah, ma ikkagi üritan hoida seda. Et ma teen nagu isegi ütlen, milleni ma ei ole küll jõudnud, et ma läheksin oma taaskasutuskarbiga, et kuna ma tõesti ostan palju valmistoitu ise, no, et, mm-hmm. et selleni ma ei ole jõudnud, mida ma soovitaksin teistel teha ja ise endal ka, et ikkagi leida see karp ja käia sellega, et miks ma pean ostma nüüd plastmes karpe, on ju? Jah, no sealt seda saastat tekib päris palju. Jah, just. No, minule väga meeldis näiteks see selle aastal, see mis tehti laulu peal. Oh, et tegelikult see bandi tops ja see, mis Eesti bandi pakend ja tegelikult ma usun, mis on nagu ikkagi õige tulevik, et sul selline mask käib üle ja sul on laulu väljak puhas. On ja me ja. Kõik mäletame ja. Seda aega, mis seal oli peale kontsert, et mitu päeva seal korjati seda sõnatse mõttes saasta ja. Sealt maast, eks ole, et sul ongi puhas, et noh. Plus veel ei ole loodusesse jõudnud, noh, see ei ole väike kogus, mis seal seda pakendit nagu lastakse pärast prügimäele. Mina kasutasin seda meie ühine hea tuttav sõber Madis Jürgen, seisis seal ühe mingisuguse Eesti toidu telgi ees ja sõi võileib, et sa tead reed, kui hea kilu võileib on, mine vaata seal, et vaata see telekokk teeb seal ja algul saan aru, kes on, läksin sisse, seal olid muidugi iiuma toidud jälle, seisin sinna, Angelika oli seal ja võtsin, vaatasin, et see suur võileib maksis 8 eurot, joh, ei tee, nii kallis. Ja siis võtsin tee juurde, Angelika ütles veel, et mul on kõik maitsed seal tee sees ja võtsin, mul läks kokku, kui me eksis, läks 15 eurot, mõtlesin, issand jumal, aga ei piinlik öelda ka, et ei, ma ei võta. Ja see võileb oli erakordselt hea, väga maitsev, suur ja kõik. Ja ka siis ta ütles, et aga vaata, nüüd need ülejäänud asjad, need annad tagasi. Ja sa saad sealt, ma sain 4, sealt, mul lõpuks läks siis 11 eurot see maksma, aga see oli väga maitsev. Aga see tagasi andmise rõõm, et need inimesed olid nii õnnelikud, et nad rõõmsasti rääkisid, siin on vaat värskelt tehtud. Ma seisin ühes selles, kuidas on pakendi tagasi viimise telgis, kui see rõõmsameelne, see oli selle pärast seda pauku just täpselt. Rõõmsameelne proua ütles nii, vaadake mulle. Täpselt just praegu uued ühe kroonised on. Teie olete esimene, kes selle tagasi saate. Issand, kui tore see oli, et seda me peame kõik tegema. Jah, et kutsume üles kõiki siis minema oma taaraga kauplusesse, et vältida absoluutselt, jah. Maailma saastamist. Jah. Hakkame noote kokku tõmbama. Appi. Kuidas siis tundub, Reet, kas poes käimine on emotsionaalselt mõnus tunnet tekitav tegevus? Ja mina olen see inimene, kellel aegalt ikka on tuju niisugune pahur või niimoodi. Ja siis mina laen ennast sellega, et ma lähen sõidan kusagile. Mulle meeldib Kristiine keskuses käies, seal on hea parkida. Et seal käin mööda seda kauplust, proovin riided selga, vaatan seda teist ja kolmandat. Ja ma sagel ei ostagi mitte midagi, aga ma saan selle kuidagi nagu oma rahu tagasi. Ja noh, teinekord tulen täpselt niimoodi, et mingi pinsak on, mille ma kapist avastasin, et no, mingi soodus oli see, miks mul seda vaja on. Et mulle meeldib käia kaubanduses, et ma ei ole mitte pöörane shoppaja küll, aga ma siiski, no ma olen nüüd taaskasutajaga hästi palju, mul on eilsest komandeeringust, ma olen tõstamalt tulin eile ja läksime seal Lihulas minu ressisöör Elo viis meid, et lähme vaatame, et siin on Rootsi mingisugune heategevus kauplus seal, läksin uksest sisse, vaatasin, et oi kui vaffa nukk on seal, et mul on eevike nagu 4-aastane Robi tütar, et ma võtan selle, sellel üks jalg oli nagu natuke aige seal, siis proua tuli, proua Reet, ma kingin selle teile, ma ei maksnud sellest mitte midagi, see oli nii tore, see on mul nüüd vaja korda teha, see jala saab ära parandada ju, et teine kord on see nii vähe vaja selleks, et tunda ennast selles poes, olgu ta siis taaskasutus või koop, mis iganes, aga kui sinusse suhtutakse niimoodi, et oi kui tore, et te tulite ja ma teen teile kingituse. Ja siis sa tahad tagasi minna, et sa mitte just. Ei lähe e-kanalisse ja ei, ma ei tea, oled sa proovinud seda, et tuuakse koju kogu süsteem ära sulle? Ma ei ütle, et ma selle vastane olen, aga mulle meeldib kas enda tehtud toit või siis see toit, mille ma olen juba järgi proovinud, ma tean, et see on hea, et kui me räägime toidust, eks ole ju, et ma ei ole tellinud, isegi mitte korona ajal, et siis ma ikka pusisin ise seal midagi teha, nii et ma olen kokkanduse lõpetanud ju ka, nii et ma pean ikka ise hakkama saama. Tead, millest räägid? Jah. No nii, nõnda see aeg jälle lendas täiesti arusaamatul moel läbi põnevate lugude ja huvitavate juhtumiste küll nõukogude, küll kaasajal, igal juhul noorematele ja ka vanematele on kuulamist siin küll ja veel.
Coop keskühistus aade podcast lõpetab ja Reet Linna, suur tänu, et sa meile külla tulid ja loodetavasti siis kõik need, mis see oli? Avokaadoga... Kreveti kreem avokaadoga. Need on selles letis, kus on sprootid ja kõik need klaasi taga seal. Lähen sõna otses mõttes võtsima ja vaatame see siis, kuidas Coop keskühistu sellele üleskutsele reageerib. Rainer, midagi ta siin juba mingid sõnumid juba vahetuvad, et eks siis paistab. Kõigepealt tuvastame selle õige kreemi, millest jutt on. Ja, siis, siis vaatame edasi. Ja. Rainer Rohtla, Rasmus Kage tegid saadet, varsti kindlasti juba ka neljas osa, kes siis meil külas on, ei ole veel teada, aga kindlasti on ta huvitav tegelane ja ka tal on oma arvamus ostlemise kohta. Suur tänu ja järgmiste kuulmisteni. Nägemist. Elame veel. Podcast.